Gikan tinambak ka Camarines Sur, inataban kan mag-agom na si Tatay Ben as si Nanay Nancy, ang pagbiyahe nga ni personal na mahiling asin mahaplos ang pilgrim image ni Our Lady of Antipolo o kan Our Lady of Peace and Good Voyage na presenting nasa Uroan Church sa Tiwi Albay. Sabi ni Nanay Nancy, haloy na sindang debote ni Our Lady of Antipolo, kaya daida nila pinalampas na personal ining mahiling. Kung niyan, naranimi, mas naog mo pa ako, naranayan ko siya. Kaputang ko talaga siya, ano? So bilang sa... Maray po ang pagmati ko, maski sa harayo kaming lugar naghali, nagmata kaming amay para lang po makaabot. Demi nga po inaasa na may misa sa araw kaning oras. Kasuudma kan mag-abotan imahin sa Albay, antes idara sa Uroan Church, enot ining nagsungko sa St. Gregory the Great Cathedral sa Old Albay District para sa sarong banal na misa. Po ng Antipolo, ano po yan sakay po yan, dinala po yan dito dinala po ng gobernador ng Mexico po yun. Dinala po yan siya dito March 25, 1626. Dala-dala po siya ng El Almirante na barko. Ito po yung Acapulco, Manila Galleon. So kada po bumabiyahe po sila, ang mga trips po nila is mga mapayapa po palagi. Tapos dito naman po sa Antipolo, nung panahon po na lumikas, yung panahon ng gera, na lumikas po ang mga taga-Antipolo, yung kasama po ng mahal na birhen ng mga taga-bayan ng Antipolo na lumikas, mapaghimalang nangyari po sa kanila na safe po sila during the war, lahat po ng sumama sa mahal na birhen. Kasabay kan pagbisita ni Our Lady of Antipolo, magkakaiba man inikan imahe ni Nuestra Señora de Salvacion para sa gigibuhon na maritime procession sa maabot kaining kapiyastahan sa Sabado. Para kay Father Joseph Salando, ang pagsungko kan imahen sa indang simbahan, saro ng gad na dakulang honor na magiging parte kan kasaysayan kan sa indang simbahan. Ang regalo ni ini na pagbisita po ni Our Lady of Antipolo and then sa aga ni Nuestro Padre Jesus Nazareno, data po inipig antisiparan na gari kay to data ini naisip bot sabihon data na antisiparan data naisip pero tinaw sa to bilang regalo. Ang mahal na ina na sa Señor de Salvacion sa tuwing devotion sa iya yung nagbukas po kaini na oportunidad dahil kan December 4 last year nagpamanila po ang original na imahe ni sa Señor de Salvacion. Mientras tanto, mahiling ang pilgrim image ni Our Lady of Antipolo sa Uroan Church sundo sa Agosto 25. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Valle.